Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng pơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ rĭm tơpul anih. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang tơtuč čang rơmang, laih rĭm bruă ta ƀuh ră anai ƀing tơpul Yuan. Ñu dơ̆ng ngă mơneč krah drĕ kiăng plư kơ ană ƀôn sang ta kiăng tui gưt tơlơi phiăn kơ ñu, lu bruă kơ mơkăn kiăng pơtlŭt ană ƀôn sang Dêga brơi wơr abih bang kơ lŏn čar Dêga ta pô. Yua anŭn mơi dŏ anih ta ƀut ƀơi ƀing ƀôn sang hăng mơi hơ̆k mơak abih bang bruă mơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing. Laih dơ̆ng thun blan phang pơanăp. Laih dơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơanăp. Anai ñu sĭt nik tơlơi anai, kơ tơlơi hlơi pô čang rơmang, hlơi pô tui duah, pô tui sem lăng. Kơ tơlơi anai ñu thâo, kơ bruă hiư̆m pă tơlơi či truh kơ pơanăp. Yua anŭn tơlơi truh kơ pơanăp met wa ƀôn sang ah, tơlơi ta čang rơmang lĕ ƀu hmâo đuč đač ôh. Yua dah lu bruă rĭm čar, rĭm tơpul arăng ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta, sa ai, sa pran jua tơlơi pơmĭn. Laih dơ̆ng nao ur krao ƀơi anih Washington DC hmâo tlâo dua gưl. Kơ tơlơi thun, mơ̆ng thun 2023, mơ̆ng thun 2024 anai. Yua mơ̆ng dua thun anai anŭn lĕ ta ƀuh ñu nao ur krao kơ̆t ñu čang, ñu pơdah rup thâo krăn, đưm đă ră hlâo dih čar mơtĕč ngao. Ƀu hmâo ôh mơsĕ rơnŭk ta anai. Rơnŭk đưm đă ră hlâo kơnơ̆ng ta thâo pơit anăn xã plơi huyện tỉnh đôč. Ta hmâo rup ôh. Ră anai lĕ hmâo rup công an, laih dơ̆ng mă ană ƀôn sang pơnah pơdjai ană plơi pla ta ƀơi anih đang kơphê. Laih rup pơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi đa pơdjai hĭ mơ̆ng čroh hnoh ia. Yua anŭn tơlơi anai lĕ rĭm čar arăng ƀuh kơ tơlơi thế giới arăng đưa tin tar ƀar lŏn ala arăng thâo kơnuk kơna Yuan lĕ ƀu hmâo hiam ôh. Tơdah arăng pơtŭ ƀu mă bruă brơi ôh kơ ană tring ƀôn sang Dêga ta lĕ mơ̆ng thun anai. Ană Dêga ta či djai lu yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hơnai lĕ rĭm čar arăng pơit hră kơ Yuan pia gửi thư ngỏ kơ Bảo an Liên Hợp Quốc. Kiăng mă bruă brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta ră anai dŏ čŏk hia, tơ ur krao, yua kơ tơlơi hơdip mơ̆ng lŏn ala, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Sang ta pô, hma ta pô, laih dơ̆ng tơ ñu trŭn mơ̆ng čar kơbưi anih taih, nao pơdjai, nao prai, nao mĕn sang krư̆ khŭp, sang krư̆ mơnă, laih dơ̆ng nao krư̆ ta, nao čăm piêng lŏm ta, kơ tơlơi ñu ngă sat. Ka ƀu yap ôh tơlơi ñu mă kyâo ta, pơtâo ta, lu bruă mơkăn dơ̆ng. Čĕ anŭn met wa. Laih dơ̆ng lu bruă hăng tơlơi tŭm klum, hăng tơlơi ră ruai, ră anai kơ ană ƀôn sang Dêga ta hiư̆m pă ta pơmĭn. Yua anŭn tơlơi tŭm klum mơi pơdah tơlơi yet lĕ ră anai mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih čar tač ngao hmâo brơi kơ mơi ră, brơi mơthưr kơ rĭm tơpul, laih ană ƀôn sang anăm rŭng răng, kơ bruă kơ Yuan ñu plư tơ ôh. Tui sơkơi Phạm Minh Chính ñu hmâo nao lăm lơ 27 hlâo dih, ta ƀuh laih, blan 2. Ñu nao pơ dih lĕ, ñu nao črông sai kơ bruă laih ruă ruai, ñu ƀuăn krơ̆ng, ñu lĕ abih bang bruă, bruă kơ̆t kơ mơi ka ƀu dưi ngă ôh, mơi hăn čĕ ñu lĕ. Samơ̆ kơ mơi glĕ anai lĕ mơi či ngă. Mơi djru mơnuih lŏn čar tơpơngư kiăng hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi đăp nang, hmâo sang dŏ, hmâo lŏn puih ƀơ̆ng, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tui ñu glĕ tŏ mơ̆n truh pơ anai hiư̆m pă, drŏng hrơi tơm brơi tơm dih met wa, kơ anai dua hrơi. Anai lơ 7 laih. Mă mơ̆ng lơ 4, ñu glĕ anŭn lĕ lơ 3 ñu glĕ mă lơ 4, lơ 5, hiư̆m pă ñu iâu pơƀut ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng kual ƀôn hơkŭm tơ ñu. Laih dơ̆ng črông sai kiăng djru brơi kơ bruă. Laih dơ̆ng anih kring Dak Lak ƀu hmâo lŏn dŏ sang. Laih dơ̆ng ƀu hmâo lŏn ngă hma pla kơphê. Yua anŭn ră anai lĕ hiư̆m pă ñu mă bruă ƀing ñu iâu công ty kơ tư nhân ñu anŭn. Mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, đa lĕ công ty đa hợp đồng, đa 10 năm, đa 20 năm ñu hợp đồng mơ̆ng anih, mơ̆ng kơnuk kơna xã huyện tỉnh. Kơ tơlơi anai lĕ ñu thu hồi abih lŏn anŭn. Lŏn ñu iâu kơ tơlơi lŏn nhà nước anŭn, hợp đồng anŭn lĕ ñu čô brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta, ƀơi anih kring Dak Lak. Laih dơ̆ng sang ană ƀôn sang ka ƀu hmâo sang ôh, đa ƀu hmâo sang dŏ ôh, đa dŏ pơ dih dŏ pơ anai lĕ ñu kiăng pơƀut ñu iâu sang ngă sang 134, ƀôdah 135. Tơlơi sang anŭn kra brơi kơnuk kơna ngă brơi brơi dŏ kơnuk anŭn brơi ană ƀôn sang kiăng kơjăp mơ̆ng tơlơi puih ƀơ̆ng ñu lĕ. Samơ̆ tui ñu ƀuăn anŭn ñu pă ta ƀuh, ta ƀuh ñu iâu mơthưr anŭn sa tơlơi ñu kiăng pơdăp abih bang kơ kơ̆t tơlơi ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang Dêga anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu ngă tơ mơ̆ met wa. Samơ̆ tơlơi Yuan tơlơi pơhiăp tơlơi anŭn quá muộn. Yua kơ tơlơi mơ̆ng hlâo ñu ƀu ngă ôh. Tơ hmâo ñu pơdjai mơnuih tơ arăng iâu anai ñu pơ anih Washington DC ƀơi dih, ƀing tơpul mă bruă dih, laih ñu păt klĕ ñu pơkra ñu lĕ. Yua kơ hrơi tơm brơi blan tơm dih ñu ƀu ngă lĕ. Ih ƀuh. Chính thức kơ bruă anai lĕ jing bruă hăng tơlơi dưi, hăng tơlơi keh kal ñu huĭ biă mă yơh. Kơ tơlơi ñu ngă ƀu hiam, ƀơi kơnưl ƀơi anăp ƀôn sang Dega pô, laih dơ̆ng ƀơi anăp ƀôn hơkŭm. Mơsĕ tui anŭn kơmơi mơdah tơlơi yơh lĕ ruă ruê ră anai ta samơ̆ hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Hmâo tơlơi mơak mơ̆ hmâo tơlơi rơngot, rơngot gơ̆t rơngot ayŏng adơi ƀôn sang ta, đa djai laih. Đa tơlơi rŭng răng, đa dŏ tăp tơlơi tlâo, đa dŏ pơtih, dŏ pơnai, đa lĕ luh Yuan plư, anŭn ta rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ ta pơngă dăng ta pô. Anŭn anai tui ñu mă krư̆, tui ñu ƀuăn grŏng lĕ soh, ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn, hăng tơlơi lŏn čar ôh. Ƀu djơ̆ soh về an ninh quốc gia ôh, ñu lĕ soh lĕ soh khủng bố, ñu lĕ pơdjai mơnuih. Anŭn anai ñu ta krư̆ kơ lăm 90 tŭm čô anŭn. Ñu mă lăm lơ, ñu hmâo tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn. Ñu prăp met jơ̆ lĕ anŭn ƀing anai lĕ ƀu djơ̆ soh tơlơi phiăn kơ bruă kăt bruă soh tơlơi phiăn pơdjai mơnuih. Yua anŭn arăng tŭ ngă hră đa čih anăn rĭm pôl kơ mơnuih laih dơ̆ng anăn plơi xã huyện tỉnh. Arăng thâo xã ƀơi, plơi ƀơi, plơi kring ƀơi. Yua anŭn arăng tŭm tiăp anăn arăng nao ƀơi anih Washington DC ih ƀuh laih met wa khŏm tŭ tơm dah rup wơ̆t ƀing tŭ sang krư̆ mơnă yua hăng tơlơi đaŏ. Wơ̆t kơ tơpul ƀing ñu čăm piêng wơ̆t ñu pơnah mơ̆ng đang kơphê, arăng hmâo rup, hmâo anăn. Laih dơ̆ng ñu lĕ kiăng tŭm plơi sô anŭn arăng tơña kơ ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh met wa. Yua či ƀai ñu thâo lĕ kơ lĕ arăng. Ñu lĕ ƀing anai lĕ soh tơlơi phiăn. Ñu pơdjai mơnuih, samơ̆ ƀơi Liên Hợp Quốc lĕ arăng ƀu tŭ ơ ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Tơlơi kơ ñu lĕ mơnuih khủng bố, ană ƀôn sang Dega ta lĕ ƀu hmâo tơlơi khủng bố ôh. Yua anŭn tơlơi khủng bố lĕ. Tơlơi khủng bố, abih bang hăng tơlơi ñu pơhiăp tơlơi khủng bố anai lĕ jing hiư̆m pă. Jing tơ ñu lĕ kơ ñu pô. Mơ̆ng kơdrăp ƀôn hơkŭm ƀu hmâo ôh, lu tŭ ơ hăng mơnuih ñu pơhiăp tơlơi khủng bố. Tơdah mơnuih mơ̆ng mơkăn, ñu prai tơ ñu, ñu djơ̆. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih, pơ ta người dân tại chỗ, người dân bản địa. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang anŭn pơtuh pơphao ƀơi anih trụ sở ñu anŭn ƀơi sở công an. Ƀing anŭn yơh, yua ƀing anŭn yơh sĭ ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang, ƀing anŭn yơh čăm piêng ană ƀôn sang, ƀing anŭn yơh can thiệp rơmă bruă kơ chính quyền. Anŭn arăng lĕ ră anai lĕ ană ƀôn sang hăng kơnuk kơna đôč ƀu hmâo liên quan tơlơi khủng bố. Tơdah ƀing ih tŭm tơlơi khủng bố tơ ñu, hiư̆m pă nguyên nhân lý do, mơ̆ng pă ñu kơbiă rai hmâo tơlơi anŭn pơtuh pơphao anŭn. Arăng tơña tơ ñu lĕ ñu ƀu thâo giải đáp kơ arăng ôh. Yua anŭn ta ƀuh sa tơlơi ñu plŏm ƀlŏr mă bruă kơ arăng lĕ ñu kiăng tŭm tơlơi soh ană ƀôn sang ta ñu ƀu găl ôh. Ih lăng abih bang bruă tui ñu pơhiăp ngă hiư̆m pă, mơ̆ng blung ñu mă tăm hiư̆m pă tui Mỹ Sơn, hăng Isol anai, laih ñu lĕ tử hình tăm yơh. Tŭm ƀing anŭn lĕ ƀing kiăng đa pơtlon hiư̆m pă, chung thân. Laih dơ̆ng 17 năm, 18 năm, 20 năm. Tui sang krư̆ anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă kơtang arăng pơmŭt ñu, arăng ƀuah tơ ñu lu đơi hiư̆m pă ñu lĕ ñu tŭm. Hơnai lĕ ñu tŭm hĭ jing chung thân dơ̆ng hăng Mỹ Sơn, laih dơ̆ng Ilung, Isol anai. Anŭn. Yua anŭn ta ƀuh ñu huĭ pơmă ih, kơ tơlơi ƀu găl ôh. Kơnơ̆ng ñu tuyên truyền kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng plơi ñu pô, mơ̆ng kơnuk kơna ñu pô đĭ yơh, ñu lĕ kơ ta soh. Samơ̆ kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế lĕ mơ̆ soh ôh. Anŭn anai ñu lĕ ñu tuh mơ̆ rơngiao tơ ñu lĕ, hơnai dơ̆ng ñu lĕ, ih thâo hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tổ chức từ nước ngoài dơ̆ng yơh. Tơlơi ñu hĭ tŭm tơlơi soh. Ih ƀuh yơh. Hmâo tổ chức mơ̆ rơngiao đôč nao pơnah. Ñu ƀu hmâo lĕ dơ̆ng mơnuih mơ̆ng lŏn čar, tơpơngư ta pô mơ̆ng Việt Nam dơ̆ng. Ñu lĕ mơ̆ rơngiao yơh, nao trŭn pơnah ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tui thông tin báo chí ñu hmâo cung cấp kơ mơi, mơi ƀuh lĕ ñu lĕ ră anai lĕ hmâo dua tơpul ñu kiăng mă. Tơpul hlơi, tơpul ƀing Y Quynh, ñu lĕ anai yơh, Nguyễn Đình Thắng anŭn, laih dơ̆ng tơpul ƀing čar tač rơngiao, hmâo dua tơpul anai yơh, arăng ñu dŏ truy nã, laih kiăng tui sem mă ƀing tơpul anai yơh, blah tơ ñu, ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo ôh tơpul anai, hiư̆m pă tơpul anai hmâo mơ̆ hă trŭn hă. Jing ană ƀôn sang pô, nao ngă, nao blah tơ ñu, yua tơ ñu mă lŏn ala gơ̆, čŏk sang gơ̆ kơ ƀu dưi gir čih ôh, tơlơi anŭn mơ̆n pă. Anŭn lŏm ta tơlơi Yuan ta ƀuh ñu, ƀuh nao ngă arăng tah ñu, kơnơ̆ng hiăp groh lơ̆m tih ƀiă, groh tih ƀiă, kiăng arăng djru, samơ̆ arăng ƀu găl djru tơ ñu ôh. Anŭn anai nước Mỹ lĕ ih thâo lĕ nước tự do, nước tư bản. Samơ̆ nước Mỹ lĕ chống khủng bố. Tơdah tui hăng ñu lĕ nước Mỹ mă yơh ƀing tơpul ñu hmâo lĕ anŭn. Yua kơ čar Mỹ ƀu mă lĕ. Yua kơ ƀu năng ôh, ƀu hmâo ƀu djơ̆ tơlơi khủng bố ôh jing. Tơlơi khủng bố hiư̆m pă. Mơ̆ng čar mơkăn tui Philadelphia ih ƀuh yơh, tơlơi khủng bố anŭn tŭl sang, anŭn yap khủng bố anŭn, mơ̆ng čar mơkăn anŭn tŭl čar Mỹ anŭn khủng bố yơh. Pơ tơ mơ̆ng kơ ta sang anŏ ta pô plơi pla pô tơ lĕ ta khủng bố ta ñu găl mơ̆, ñu ƀu găl ôh. Yua chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tăm ñu khủng bố, ñu mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc, ñu trŭn, ñu prai ană tring ƀôn sang Dega ta. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lê, ruă rui krăp hrơi mông Jrai New Free, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng, bơni ta ƀă anih, bye bye.